Nuɔ̱t ti kɔn tiak ku ja̱a̱n ŋa̱c jɛ gɔaa wä nɛ bia te ni kɛ Jubɛ. Lo̱l cia nɛn cɛ ben ciɛ wä nɛ go̱r nɛ jɛ lo̱l ciɛ wä lo̱l ci nɛ dee target kɔn White Army ciɛ wä lo̱l ca dee päth. Ciɛ wä lo̱l ya dee päth, ciɛ wä lo̱l ya dee duac ma, ciɛ lo̱l ca dee käp, ciɛ wä lo̱l ya dee ci nɛ go̱r jɛ. Ko ŋäc nɛ yɛ lo̱l. Ɛ cäŋ ca kɔ käp kä ɛ cäŋ ca kɔ nä thilɛ mi ba kuany thi̱n. Ko target da kɔn White Army ŋäcnɛ yɛ wä ŋu kä ŋäcnɛ yɛ wä ŋa̱ni ŋa̱ kɛ ni. So yɛn mi cia nɛn cakɔ yɛ gueny ciɛ wä kɔn kui̱ni mi la rɔɔdɛ kɔn White Army ŋäcnɛ mi la rɔɔdɛ kɔn nuɔrä. Nuɔr ŋäc mi la rɔɔdɛ. Nuɔr cuɔl a bɔdɛ cɛ pɛl dɔŋ kui̱ la rɔɔdiɛn ti̱ti̱ kä South Sudan cɛ kɛ nɛn cɛ kui̱ kɛ nuɔr kui̱ ni ŋɔa nuɔr cɛ yuɔ jual luiɛ bɛ jiɔ bɛ guic. Nuɔr la ruac wä bɛ guic bɛ guic waŋ lɛ cɛ mi cɛ iliŋ kɛ liŋ a ji̱. Cɛ mi cɛ inɛn kɛ nɛn a ji̱. So Kiir puɔ̱nydɛ mi go̱o̱rɛ mal. A lar kɛ mi näk nɛ yɛ ŋu. Ma näk nɛ yɔ ci man bany la bret. Ci wunä bany piny thi man a man kiɛ nä cɛ raan bany gaat cɛ raan cɛ gaat cɛ kɛ bany piny thi guandiɛn ci gaat thi mandiɛn cɛ na da pith gaat kɛ piethdiɛn ti thaŋ gan pith kɛ kam nä ti guanä kiɛn rɛ cieŋ ti guanä kiɛn kä Jubɛ cɛ na da kä piny cieŋ dee raan gaat kɛ pith raan kɛ 15 years gat cɛ dit cɛ ŋɔa nyal yal ruenɛ kɛ kɛm cɛ ŋɔa gat yal ruenɛ kɛ kɛm cɛ ŋɔa tɔ dial kɛ kasarat. Muanɛ nyuur ji̱n kumɛ diaal ti läri kɛ ŋu. Ku kɔn nuɔrä ci kɔ damage. Kɔn nuɔrä ci kɔ damage. Go̱o̱ri jɛ banɛ nyuur manɛ man nuɔrä tɛ man ci ŋa̱a̱t dee dap. Kä cɛ kään cikɛ dap kui̱ ɣöö cikɛ da̱a̱k kɛ cɔwkiɛn. Takɔ gaat ti dee gɔ̱a̱r ci duek gɔɔdiɛn ciɛ ŋa̱r ŋa̱r. A ji̱n ja̱ŋ ɛ kumɛ ŋa̱t yɛn banɛ bi cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Dhɔr yal di banɛ bɛɛr banɛ nyɔk cuɔ̱ŋ ɔ. Ji̱n cuɔr rɔ mɛt. Banɛ wä bia bɛ rɛy nath, yes, bia ben cak yɛ bi pen ben. Ɛn wä bia wä bi lo̱l jiɛn bɛ wä nɛ rɛy Gaja bɛ wä ja̱ rɛy Gaja. Ciɛ kɛn Gaja ti kɔn. Kä ciɛ wä Gaja cikɛ pɛl. Kä ciɛ wä Gaja kueckɛ mi lat kɛ lo̱l. Kä ciɛ wä Gaja ca yɛ nɛn. But kuakä jiök kam da̱a̱r kɛ tëë yɛn ŋuan a jɛ jɔr ɔ jal a jɛ jal. Ko ley duɔr mi dɛɛ bi jɛ la jɔl jɛ päl ben thiäkä ni dɛɛ bi jɛ jɔl kɛ päl ben thiäkä. Bɛ wä first time, second time, third time biɛ kulɛ ca biɛ kulɛ gui ma jal jal kɛ jɛ bi buɔm ni jɔl kɛ ŋäc bi jɔl kɛ study jɛ lɛ di ramɛ. Ci a päl rɔ wi̱i̱ kɛ duɔ̱n in lɔt nɔ la jɔl jɛ go̱o̱r ramɛ jɛ lɛ di kä ma jɛl jɛ mɛ ŋu. Kä rɛy na ti jɛ lɛ jɛ kɛɛl tɛk ram ti diɛn mɛ nɛ kɔn ti kua no̱o̱ŋ kɛn kɛ ti bakɛ liŋ mani ti kɔn ca no̱o̱ŋ kɛn. Bia liŋ cäŋ kɛl nɛ lo̱l nɛ ti kɔn naŋ kɛ lo̱l bi lo̱l cop. Ɛ lo̱l bɛ jiɛn bɛ cop nɛ rɛ ka ja ŋut kɛn thin ni ba go̱o̱r ba jɔl ŋɛ ŋam no̱o̱ŋ lo̱l. Ba ŋa̱c ba jɛ. Bɛ rɔ gaŋ, bɛ rɔ gaŋ, bɛ rɔ gaŋ, bɛ ŋɔa ba jɛ. Ram in a ŋa̱ ɛnɔ ti diaal tekɛ thi̱n. Yɛn cuɔrɛ pɛl. Election mɛ lɛl kɛ Kiir mɔ a lɛl kɛ Equatoria kɛ wa lɛl kɛ Bahr el Ghazal jɛ lɛl kɛ cuɔrɛ diɛɛr thi̱n yɛn wärä. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Election ba nyin kä pueth, ba pueth, ba ya election lel, ba lel, ba bikɛ jiɛn wä ti kɔn wä kɛ wä bo̱o̱dä kɛ ŋu. Gua nani bi riɛ wä no̱o̱ŋ. Mi wa thon wä kulɛ no̱o̱ŋ. Wa thon wä kulɛ no̱o̱ŋ naŋ kɛ rɛy nuɔrä. Jɛn gua tan ɛ riɛk thi̱n. Kɛ thon dɔ̱ŋ biakɛ ji̱ no̱o̱ŋ puc. Lakin thon dɔ̱ŋ nä threat yɛn kɛ mi cärɛ duŋ gal wamɛ ŋuɛl. Ɛn thon dɔ̱ŋ ti kɔn bɛ biakɛ no̱o̱ŋ biakɛ nak rɛy nuɔrä mɔ. Bia ŋa̱c. Cɛ bi la̱r yɛ te di mi. Cɛ bi ruac yɛ te pany ni yɛn kä rɔ̱dun ni yɛn kä bia ri yak kɔ la den tɔam. Ni yɛn kɔn tiakä jup bia ri yak kɔ la den tɔam. Thaŋ kun muk luny jɔw. Ri rɛ kɛn ba bi election ba thon dɔ̱ŋ naŋ dhɔran tɔ. Thaŋ kun muk luny jɔw. Mi wa jiö thɔth, mi wa jiö nuɔr te wun bɛ la la nɔ yiŋɛ nuɔr bɛ la gam bɛ wä yiŋɛ nuɔr. Ram mi wä kään kä yɛn rɛ kɔn bia thɔn dɔ̱ŋ naŋ bia naŋ rɛy nuɔrä. Bɛ ra bɛ gam mi wa jiö ji̱ nuɔrä ja̱ŋ bɛ ra gam bɛ wä ŋän ja̱ŋ. Ci rɛ bi lɔŋ, ci bi lɔŋ kɛ bia la ra ŋän nuɔr. So kɔn kan ni da̱k ŋot ɛ bɛ ben. Da̱k ŋot ɛ bɛ ben kɛ jɛn election. Yes, gat Machar bia lony, ŋa bia lony, ɛ gat bia kɛ lony, bia bi lony ɛ kɛ. Yes, but question da kɔn nuɔrɛ mi ŋun ɛ thiec ni yɛ, ɛŋu mi näk ni? Ɛŋu mi däk dhɔra? Question da ŋut ɛ, ciɛ däk Riek Machar dhɔra. Cäŋ la wän cɛ däk Riek Machar, Riek Machar mi kulɛ nono. Dhɔra däk ji̱n Kiir. Ko Riek Machar mi go̱o̱r ni kɛ kɛ ra iwä ŋi̱i̱c wä ni kɛ jiɛ thi̱n kɔn cap ɛŋu mi näk ni? Question mɔ ŋut ɛ, Bia lo̱c yɛn ja̱a̱ŋ, yɛn ja̱a̱ŋ ma na nɛ yɛ ŋu. Ko video ni ka thi̱n ma ja̱a̱ŋ te bun nɛ. Ɛ nuɔrɛ bikɛ ruacdɛ kɛ thok ja̱a̱ŋ ni ka thi̱n video ni. Wä ruacnɛ luŋ ni kɔn yɛn ja̱a̱ŋ ba kɔn lar nɛ kamdɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ mɛ go̱r kumɛ thi̱n ɛ kamdɛ kɛ ja̱a̱ŋ. So mi bia ŋa̱c nɛnɛ yɛn nuɔrɛ nɛnɛ ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ mɛ go̱r thilɛ kumɛ kä South Sudan, thilɛ mɛ yɛlɛ kumɛ kɛ kumɛ te thi̱n. Dan a rɛy rɛ wal cɛ na dee jakä ba na näk door to door jɛn kumɛ. Derɛ ja̱ŋ jiö ja̱ŋ cuŋ nuɔrɛ cukɛ näk door to door. Derɛ ja̱ŋ jiö cuŋ nuɔrɛ cukɛ näk door to door jɛn kumɛ. Mi tɛkɛ kumɛ. Kumɛ tɛkɛ Sudan ca ŋa mɛ näk door to door. Kumɛ mɛ tɛkɛ Sudan. Nɛ ti na ko̱r kɛ jalaf. Jalaf cɛ ŋa mɛ näk door to door. So kɔn thilɛ mi cualɛ kumɛ kä South Sudan, kumɛ na thin ja̱ŋ. Ba ga kɛn gar kɔn mi̱th kɛ rɛy ko ga ba ga kɛn kɔn mi̱th kɛ rɛy cuɔr budɛ ja̱ŋ cuɔr la rɛy ja̱ŋ. Ɛ kumɛ cɛ kumɛ ja̱a̱nɛ. SPLA yɛ thuɔ̱n wal. SPLA yɛ thuɔ̱n kɛ yi mi ŋut kɔr SPLA ji̱ ra bɛ SPLA yɛ thuɔ̱n liak raŋ. SPLA mi ŋut thin cɛ thuɔ̱n kɛ liak raŋ ɛn SPLA. Mi nan te thin ɛ kumɛ jäŋä. Cɛ a thilɛ mi go̱o̱r SPLA thin, SPLA yɛ thuɔ̱n wal cɛ dhɔr kam rac cɛ thuɔ̱n cɛ pɛn kɛl ɛ Gäräŋ SPLA yɛ wa. SPLA cɛ li̱w kɛl kɛ Gäräŋ cɛ thuɔ̱n SPLA. Mi nan te thin cɛ SPLA. Mi nan te thin ɛ JCE. Kuɛlɛ jal kɛ jɔk SPLA. Thilɛ mi ala SPLA mɔ te thin. Asa dee kɛ kui̱ SPLA dee kɛ kui̱ ndhuma te thin dee kɛ kui̱. Mane cakɛ ji̱ ne cakɛ ji̱ di dee kɛ kui̱ SPLA mɔ te thin SPLA, thilɛ mi ala SPLA. Thilɛ ram la kui̱ gaat kɛ. Ne yɛ dee pany mɛ cɛ ram thiec yɛ dee pany. Cɛ kɛ ji̱n nya buɔm mi yɛ dee pany gaat ku ti yi dap ji̱n. La cur kɛ di ne cur kɛ di kui̱ gaat ku. Ka gaat ku dap yi ji̱n. Di cur kɛ kui̱. Dee kui̱ wä cam ni cam wä cam kɛn a walɛ. Dee kui̱ wä ni gaat ku. Dee kui̱ cikɛ bun ni kä. Cɛ ram ku thiec yɛ te pany yɛ niɛrɛ kä mani yɛ ni wunä. Cɛ ram thiec ni gaat ku. Mɛ kui̱ mi cam kɛn di kɛ cɔl a gaat ku. So SPLA kui̱ ni gua̱a̱th dhuban nɛ kɛ ni ɣöö dhuban nɛ kɛ kɛ di tekɛ wä ni kui̱ kɛ. Thilɛ SPLA, SPLA cɛ liw. Nan cɛ SPLA mi nan te thin ci cuŋ na SPLA cuŋ na la mɛɛdi wala SPLA mi ci nɛ dɛ mɛr pal ɛ kɛ ɣöö ci nɛ lath thin kɛ SPLA cɛ lath thin cɛ liw kɛ lɛ Gäräŋ. SPLA cɛ mac do̱ cɛ liw kɛ lɛ Gäräŋ. Mun SPLA ci mun kam rac cɛ liw kɛ lɛ Gäräŋ. Thilɛ mi cɔalɛ SPLA mɛ ŋot ni an kui̱ ni na kui̱ ni cio nath kui̱ ni dhuba te ca ko̱ tɛr jɛ kɛ lɛ Kiir. Ɛ kumɛ ja̱a̱n mi nan ko ba yiëŋ ŋa̱c kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋa̱c kɛ rɔ ja̱a̱ŋ Bar Kadhal, ja̱a̱ŋ Awil lɛl jɛ nɔɔkɛn. Ciɛ kumɛ mi lar kɛ rɛ jɛ ɛ kumɛ mi mɔ duŋ SPLA, SPLA mi dhan ti na dial thin. SPLA dhubat ya tekɛ thin tekɛ lany te ciöt mi ya ciöt mi ya yɛrɛ ka wä boy na rɛ ka wä kɛ dhubat. SPLA yɛ liw. Cɛ liw kɛɛl kɛ guandɛ. Mɔ yɛn kɛ thom. SPLA cɛ liw kɛɛl kɛ Gäräŋ. Min te thin te di pany. Ɛ JCE. Mi lat ni wä jiran JCE. Okay. Jiɛn Council of Elders jiɛn lɛn ni jɛn. Mi lat ni wä jiran JCE, jiran janä, yes, jiran janä. But ci na dee mɛr jiö jiran SPLA, thil mi ala SPLA, SPLA cɛ thuɔ, ca mac dee duɔc, cɛ mu, cɛ dhɔr kap, cɛ thuɔ SPLA, kɛ cɛ liw kɛɛl kɛ wuri ala Gäräŋ. Ɛn tɛt mi te thin ɛ JCE, ɛ jɛn baba lar yɛn wä diaal, cɛ bi jɛn ɛlɔŋ, ɛ bi minɛ ni kä bi kuɛ, but bä jiö ni yɛ na ca mɛt te kɛ SPLA, bi na boot kɛ jɛ, ɛ ŋɛn ran SPLA, ɛ bi ndol na, bi JCE, cɛ bi SPLA, ca rɔ kul muɔrɛ SPLA, thil mi ala SPLA mɛ ŋot, SPLA cɛ liw. Cɛ liw kɛɛl ɛ Gäräŋ ɛn SPLA. So mi nan te thin ɛ JCE. Mi go̱o̱r bi boot kɛ ja̱ŋ, bi boot kɛ ja̱ŋ lap ji̱n. Ɛ jɛ nɔnɔ. Mëë ca ti kɔn ca lar ɛ lo̱l ca dee wä thin cɛ dee lar. Kɔn ti kɔn lar kɛ lo̱l. Ɛn ɣöö jiön a biaŋ a pal mi wiaŋ a pal a bia bä rɔ jɔl te ji̱ mi wiaŋ kulɔ nyɔ pal a yɛn bia kulɔ tekɛ jiɛc mi wiaŋ a pal. And then bä Kiir kulɔ pal. An tɔtɔ cieŋ kɛn kɔn di ti di lan kɛ tɔtɔ cieŋ kɛn kɔn in di within ti di analyze mi di video jɔl kɛ noŋ ba moc ni ruac di analyze lo̱l ko ŋa̱c jɛ ruac la di lo̱l. Gaa-jaak ŋa̱c kɛ ruac kɛn. Lakin cɛ dee kän Gaa-jaak dee kɛ thi dɔaar. Kä cɛ dee kän Gaa-jaak dee kän thi kɛ ram mi cam jiɛc. The same thing kä Pangak, cɛ dee kän Pangak thilɛ cam jiɛc. Cɛ dee kän Pangak thilɛ dɔaar. Cɛ dee kän Pangak thilɛ ram mi kui̱ ruac. Cɛ dee kän Pangak mi dee ŋɔa ŋa̱c ji̱ a Lɔw diaal. Lɔw diaal ca ŋɔa dee ŋa̱c kɛn. Lɔw diaal cɛ dee wä ti thilɛ ram mi kui̱ ruac. Cɛ dee wä ti thilɛ ram mi gua̱n cɛn. Tekɛ thi̱n kä kɔn diaal mäni bin ti wänɔ. Tekɛ thi̱n ɛ di jiɛ. Cɛ dee lat ni jɛ jɛn nan cɛ lat ni nɛ jiö na bɛ nuŋ ni Maŋga ni wɛl Maŋga ni wa puɔth wa kɛ pieth kɛ 4 years Maŋga 4 years bɛ kɔ duny Maŋga 4 years ba ŋu cam guɛth ɔ. Mɛ bur gui ɛ ram mɔ ɛ ram mɔ cɛŋ ni jɛn in te wi̱i̱dɛ cɛ ŋɛ lat ni ŋu. Ɛ ram mɔ wi̱cɛ cir yɛr jɛ lol gar kɔth cɛ dee wen ɛ lol te ɛ politician kä te mi lat dee te dee wa life mi jɛ ca lat cɛ rɛ Maŋga rɛ ri na nyuɔth Maŋga ni gar Maŋga ni kɛ tin kɔ akɛ. Kɛ wen ɛ dee go̱o̱r bɛ kɔ nyuɔth na wee lol wi̱cɛ ɛ fathi. Thilɛ mɛ te wi̱i̱dɛ cuɔrɛ wä thi̱n. Kɛn däman nɛ rɛy gar kuɔth jälä kɛn. Ŋa̱cɛ duɔ̱ɔ̱m ba jɛn kɛ cuɔrɛ diɛɛr duɔ̱ɔ̱m ba jɛn kɛ ŋäcnɛ yɛ. Cu pen thaŋ kä ti kɔn in lar kɛ wä diɛn kä politics, let's leave them alone. Bɛ jiɔni yɛn nɛ yɛn mɛ lial kɛ mɛ. Thilɛ mɛ cual election kä Upper Nile. Election bɛ tekɛ Bahr el Ghazal kɛnɛ Equatoria. Mi wi̱nɛ lial kɛ jɛ ruac na tɔk kɛ election vote, ci election ca kap raar ba naŋ kä Upper Nile, yes. Ram biɛ kap bä bi thon wä naŋ kɛ rɛy Nuɔrä mɔ ti lɛt. Mark my word, thon dɔw ni bi kap ba wä kap ni jɔw thon duk. Thon dɔw ni kɔ bikɛ naŋ thon dɔw ni ba wä kap jɔw thon duk ni ji̱n. Ba yi naŋ ba yɔ kam jɔk thunduk mɛ cɛ lar yɛn mark my word. Bikɛ naŋ thɔn dɔw na ba yɔ luɔ jɔk thunduk. It's not a joke. Bikɛ ji̱ no̱o̱ŋ thɔn dɔw na bi na bɛ cuɔ̱ŋ but ba yɔ luɔ jɔk thunduk. So jɛn dee la̱r yɛn nɔnɔ kɔn nuɔ̱t te nɛ kɛ tactic ko̱r ŋäcnɛ yɛn ko̱r ba lɛl di. Ŋäcnɛ yɛn gua̱a̱ mi cɛ kɔc bä banɛ wee ca nɔ kɔc ko̱r dɔaar mi wä ji̱n dɔaar bi yɔ ɛ malɛ ndu ɛ yɛ jɛ tɔ malɛ wanɛ mal kɛ wɛ mi tuny rɔɔdun nɔnɔ ci ŋäcnɛ kɔn nuɔ̱t nɛ wal. Ŋäcnɛ cɛ mɛ niw kä nɛy. So bä jiöni yɛ yɛn thilɛ mi cɔal ɛ election. Ɛ cuɔr a wujun kueŋ thi̱n. Election bɛ tekɛ Jubɛ kɛnɛ kä Equatoria kɛnɛ Bahr el Ghazal mi wa cuŋ kɛn jɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛn. Ɛ kumɛ diɛn cu kɔn jɛ Upper Nile. Thilɛ mi yalɛ cuɔ̱ŋ kä Upper Nile. A jɛn guam bianɛ nɛn piny thi̱n nɔ kɛ wun nɛ bi nɛ wä nyuɔn kɛ kɛ kɛɛl piny. Ku ba kul ŋa̱c kɛn Upper Nile thilɛ mi cɔalɛ election thi̱n kä thilɛ peace ciŋ dee bi kukɛ election ci jɔk ɛ däk. Ta̱rɛ pi̱i̱nä run diaal ciɛ ŋäc di̱ŋ bi jiöt election la nɔn ji̱. Di̱ŋ bi jiöt election la nɔn ji̱ ciɛ jɔlɔ kɛ däk ci ŋä jɔlɔ kɛ juɔc raar ci gaat kä nä ci marä nä ci män nä ci wunä nä ci wek nä pɛlɛ a ciɛ go̱o̱r dhɔrä ci wek ŋä dɛl ciɛ go̱o̱r biɛnä ci wek ŋä nä dit mɛ jäl kɛ wi̱c dhɔrä biɛnä di̱ŋ bi jiöt ban marä te election la nɔn ji̱. A ji̱n cä pɛl ŋän. Ɛ ji̱n cä pɛl. Ŋän pɛlɛ. Ɛn a raan cärɛ ji̱ lɛr wi̱cä kä lɛr wi̱cä. Cɛ dee mɛr jiɔ ji̱n cu ruac. Ɛ ji̱ kɔn ji̱ tɛɛr. Cɛ dee jiɔ cu ruac cu campaign lɛl tɔk election cɛ dee mɛr guɔ. Cɛ bi luɔ̱ŋ kɛ guɔ ji̱n ja̱ŋ cu election cu lɛl kä jiɛn ja̱ŋ cu rɔ mɛ lɛl. Lar mi lɛ guɛ yɛn ja̱ŋ. Min lorɔ kɛ yɛ lar jɛ bä mi lorɔ ŋä bɛ lɛt ŋä nuɔɔr. Ŋä nuɔɔr mi lorɔ ŋä bɛ lɛt lär mi lorɔ dee ji̱ ji̱n ja̱ŋ. Ban wä rom. Mi dee lar yɛn nuɔɔrä. Palɛ ja̱ŋ jɛ lär mi jɛ wä lɔcdɛ mi go̱o̱rɛ. Mɔ go̱o̱rɛ mɔ jɛ wä lɔcdɛ banɛ bɛ wä lɔcdan. Ban duundan a thi̱n bä ban tekɛ duundan. A jɛ tekɛ duunɛ ban tekɛ duundan. Ku ŋulɛ jiɛk. Ɛŋu mɛ dee wal kɔn kɛ duun ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ ɛ jɛ lɛl ɛmɛnɛ ja̱ŋ ɛ jɛ lɛl ɛ election South Sudan jɛ ruac ɛŋu ma ja̱ŋ jɛ lɛ duun ba duundan lät. Ma wudɛ kɔn wunä ma ciaŋ kɔn ciaŋ ma ciaŋ ma män kɔn tanɛ kɛ män ma dhɔl tanɛ kɛ dhɔl ma ɛŋu tanɛ ma mun tanɛ mun ma jɛ lɛ rɛ ja̱ŋ ba wä lɔcdɛ banɛ wä lɔcdan. Kuŋ lɛ jiɛ ma te ram ɔ cäp te ram ɔ cäp man. Mi lar kɛ rɛl mi gal jiɛ wurɛ bi ram ɔ thar cäp man jɛ lɛlɛ bi ram ɔ thar cäp man. Ko jɛn te man ram ɔ ba anɛ di tekɛ ji̱ de tekɛ kɛ tolɛ tekɛ man akiɛn man ji̱ Bahr el Ghazal. A ram ɔ thar cäp man. Ɛ kɛ wä thar cɛ ma pal nɛ kɛ kɛ lar kɛ dundiɛn. Ko kɔn mɔ la bɔnɛ bar kɛ ka̱p cop bar ɛ ɔ thok thok cɛ te election cɛ dee mɔ te election kui̱ wä temɛ nɛ bɛ ɛnɔnɔ bɛ wi̱can ba. Ɛ kɛ wä lɔcdiɛn. Jɛ lial kɛ kɛn. Jɛ lial kɛ kɛn bɛ yɛlɛ kɛ duk Gatluak Maŋuɛl. Gatluak Maŋuɛl cɛ raan kulɛ jiöödi muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thɔm muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thɔm. Gatluak Maŋuɛl cɛ kulɛ kac luaak mi te na mäth kɔŋ thi̱n. Kun a la wiaarɛ kɔŋ a wiaa kɔn ma dhuɔr ma ŋui̱dɛ mi lar kɛ wur yal ɛ garɛ ɛ lo̱ gar kuɔth wee lar ni nyin Gatluak Maŋuɛl kui̱ Gatluak gɔaa cɛ nyin Gatluak cɛ ŋic. Gatluak ɛ kac luaak te thokɛ kɛ riɛm. Gatluak ɛ kac luaak te thokɛ kɛ riɛm. Cɛ nyuuth thok luaak. Mɛ yɛ nyuuth thok luaak ɔ. Tɛ gar kɛl mi thɛrɛ luaak. Mɛ guiɛ gɔaa, mɛ guiɛ ni rɛy ni bärɛ. Kɛnɛ yɔŋ gar mɔ kɛnɛ yɔŋ kɔaŋ. Ɛ gar guic. Cɛ wee gar ji̱ luaak, gar ji̱ luaak, ji̱ luaak, ji̱ luaak. Ji̱ luaak wee a. Ɛ gar mɔ dee thok luaak dee thok ɛ riɛm. Ci naar nyɔk kɛ nhial yee kɔn nyama dhuɔr ma ŋui̱n ëë. Yee cuɔ kote bul ëë kɔn nya lo̱ ëë cuɔ kote bul ëë. Ëë bul amɛ duth nɛ yɔn ëë duth nɔ kɛ South Dakota yee. Rual na nɔ, rual na mɔ ɛ tham. Rual na ëë wɔ dul a buth kɛ Nebraska yee ëë. Wɔ dul a wɔ buth kɛ, wɔ dul a buth kɛ cieŋ nuɔri wɔ wänɛ cuɔ wänɛ pakak wɔ duth kɛ bul ëë yee jiɛn yɛ wänɛ Bentiu. Anɔ wɛ a garä. Ci garä nyɔ wä gar ji̱ luaak, gar ji̱ luaak. Ji̱ luaak a ɛ gar thok luaak thok ɛ riɛm. Inar nyɔ biɛt. Finally mi ɛ buth ca garä ku nä cɔw. Ɛ garä ku nä cɔw jɛ dee wee cɔw nä. Ɛ garä wer jɛ wä nɛ yɛ wer ɛ wer ɛ jɛ garä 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 wee a yili. Yɛ jiɔ mi na la di mi la di luaak jɔal a wän mi kuɛɛr ɛ luaak jɔal a mi kuɛɛr ɛ luaak jɔal a wän. Cɛ pɛl lɔcdä mɛmɛ kuɛɛr lar mɛ ni cɛn kuc. Cɛ pɛl lɔcdä ŋän gat luaak ma ŋuɛ̈l mɛ cɛ pɛl lɔcdä kuɛɛr lar mɛ ni cɛn kuc ni walɛ. Dar nyɔ loc luaak garɔ. Dar nyɔ loc luaak wä ji̱ luaak nyɔ kɛ jiɔ ji̱ luaak ji̱ luaak tɛk ram ti thok kɛ diɛ dar nyɔ loc luaak. Kä cɛ nɛn ni jɛ. A jɛ ni kualɛ jiöri yɛ. A jɛ la dɛŋ kiir kɛ lɛr kɛ gal manɛ itɔ lɛ kɛ cɛ pɛl lɔcdä ŋän dɛn tɔaŋ amɛ cɛ pɛl lɔcdä ŋän dɛn tɔaŋ. Kuɛ a lar manɛ wä ji̱ pay dɛ thaŋ election. Lar jɛ lar jɛ lar jɛ lar jɛ election pay wärä kuɛn jɛ kuɛn jɛ. Kualɛ kuɛn manɛ ɣöö cia thɔn dɔw ni no̱o̱ŋ rɛy nuɔrä. Thɔn dɔw ni kuɛn kɛ Jubɛ kuɛn kɛ bar kä wa kuɛn kɛ bar kɛ dal. Cuɔrɛ a pan a luɔrɛ jɛ gɔk. Cɛ pɛl lɔcdɛ mɛmɛ yɛn ɛ kiɛɛr mɛnɛ yɛn kiɛɛr cɛ pɛl lɔcdɛ ruac la kiɛɛr mɔ cɛ nhɔk lɔcdɛ kɛɛliw. Kuɛ lar mɛnɛ ya thɔn dɔw ni no̱o̱ŋ. Ko bi no̱o̱ŋ thundudu. Wi̱i̱ ben ji̱ lo̱l naŋ thunduk rɛy Gaa-jaak thunduk ba kueŋni thi̱n. Ɛ wi̱i̱ ben ji̱n gat ruɔth ma no̱o̱ŋ thunduk rɛy kä Ulaŋ ba kueŋni rɛy thundɔw. Ɛ wi̱i̱ bun ɛ kun puɔc jiɛc ni ji̱ naŋ thunduk kä Nathɛr ba kueŋni rɛy thundɔw. Ɛ wi̱i̱ bun ji̱n ko̱o̱r wi̱i̱ a naŋ thunduk kä ji̱ dhi̱i̱r kä pal ŋa ba kueŋni rɛy thundɔw. Ɛ wee ben ɛ duɔth gui̱n naŋ thunduk kä yio̱th ba kueŋni rɛy thundɔw. Ɛ ram bi ben no̱o̱ŋ thunduk ɔ. Ɛ naŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mɔ.